Tipra motha block committee secretary budo isar tei butongo sini cashier sini prem sar tei boro jaga regional committee ni YTF ni TW ni block committee strong joto tongo sentini sari jorao omono sengkabo kaisa Khadwma ni panda kheleyani nailai tongo seng jotono samao sara Tiprao thangnai 23 tariko kaisa Komolpuro je chini bukhuk jugni uporo je kubun dokaro torturing khaimani rap khaimani tasara halahali bazaro chini borok tongkosong ବ୍ୟବস্থা khainai rokno bazaro rifai je bumani o bono gothok jayangai ne sengtini Killa Tipra motha block committee ni oro YTF TWF jotto miligui seng oro Kasigang regional bisingo kelainai o regional committee o jara tongnai chini Tipra sa chini bubagarano sajaknai jotto chini kuntai bara seng oro lokhon parani chini sengei seng kui baglai hati bagar jora seng Khadwma ni panda kelainai bon yagolo seng aro bazaro busate khai bazar sobabu khainai khaini bangai o tinini sari jorani bisingtei jotono kobognai seng tabok jotono sisawani nango busiwani nango seng temani greater Tipalen nangka seng temani kumun dokhani yagni yogani nangka omono seng srai sijak seng buini yago tongui chungjago buibai bibinno rokom tokjago butharjago rep khaijago seng takphano sini justice maya haini bangaino seng greater Tipalen nango bubagrani bisingtei nawani nangnai haini bangaino seng jotto tabok thansa bata tonglayani bata o thansano bangaino seng tini jottono bubagrano logeroi seng tabok jottono haw ke phailaijak o haw phailai bisingtei ni tabok phano soya khosini uporot project mani bibinno babe chini bukuk jogni upor torturing khaijak mani bujak mani boni bangai seng tini jotto Killa bagmo block committee ni gei seng tini kaisa Khadwma ni rally khailainai